hlub koj ntsiag to, thaum kawg thiaj li plam koj. Nyob zoo os, rov qab los txhais phaj ob rau peb saib mus ua ke lawm na. Ua ntej uas peb yuav mus saib txoj movie no toj, txhob hnov qab na, yog hais tias koj yog ib tug uas mob tsev me nyuam poob qi, coj khaub ncaws mob plab mob duav, los yog hais tias ncauj tsev me nyuam tau a xej ua qog rau hauv tsev me nyuam, noj ntau tus tshuaj pab tsis tau koj, qhib siab los noj tus tshuaj ntawm no na. Tus tshuaj ntawm no yog ib tug uas pab tau zoo heev li os, leej twg xav tau thiab hu rau kuv tau na. Nyob rau hmo no, nws yog Nkauj Sua lub hnub yug, Nkauj Sua thiaj li hu mus rau Tsis Meej. Tij laug Tsis Meej, koj puas los koom kuv lub hnub yug no? Nkauj Sua, yog kuv xwb. Yog koj muaj dab tsi no? Yog ua cas koj thiaj li tau tij laug Tsis Meej lub xov tooj no? Tsis Meej tsis tau khoom, yog koj muaj dab tsi ces hais rau kuv tau. Ib pliag nws los kuv mam li hais rau nws. Kuv, tes yog hais tias hmo no nws yog kuv lub hnub yug, kuv xav hais kom tij laug Tsis Meej los koom kuv. Nkauj Sua, Tsis Meej tsis tau khoom, yog hais tias ib pliag nws khoom nws mam li hu rau koj na. Txawm hais tias Paj Iab yuav hais li ntawd, tab sis Nkauj Sua yeej tuaj nyob ntawm no tos seb Tsis Meej puas tuaj koom Nkauj Sua lub hnub yug. Tij laug Tsis Meej, koj tsis tuaj tiag tiag los? Hmo no nws yog kuv lub hnub yug. Lub sij hawm uas Tsis Meej qhib plho lub qhov rooj, Nkauj Sua tig mus ntsia, ua li cas ho yog Tsis Meej thiab Paj Iab tag nrho cov phooj ywg lawv sawv daws tuaj. Tsis Meej ua lub ntsej muag luag ntxhi, thiab Paj Iab los kuj tuav rawv Tsis Meej sab tes thiab. Lub sij hawm uas Nkauj Sua tig mus ntsia, Nkauj Sua mob siab tshaj plaws tab sis hais tsis tau ib los. Nkauj Sua, yog koj twb tos peb ntev lawm puas yog? Thov txim os, qhov uas peb tuaj tau lig zog lawm, twb yog tij laug Tsis Meej na, nws pheej npaj thiaj li tuaj tau lig lawm. Yog los Nkauj Sua, tij laug Tsis Meej no mas npaj ntev tiag tiag li, thiab tsis tas li ntawd nws haj tseem tos Paj Iab ib leeg xwb, ua rau peb no mas tuaj qeeb tshaj plaws li. Ntshe koj tos peb ntev lawm pob. Tsis ua li cas li, li cas los tsuav nej tuaj xwb. Nej na, tsuag tsuag, nej tuaj lawm ces caw nej los mus zaum tau. Hmo no peb yuav lom zem. Nkauj Sua, zoo siab nrog rau koj nawb. Tsuag tsuag, nej na, los mus zaum tau lawm. Paj Iab, los mus zaum tau lawm. Ua li koj los ib yam thiab. Nkauj Sua, qhov khoom plig ntawm no yog kuv npaj tuaj mus rau koj. Yog li ntawd, koj sim saib, koj ho puas nyiam thiab. Nws yog ib lub moos uas zoo nkauj tshaj plaws li, kuv yuav tuaj rau koj. Yog li ntawd, kuv muab rau koj, koj yuav tsum txais mus nawb. Yam khoom plig ntawm no, kuv txhob txwm npaj tuaj rau koj xwb. Lub sij hawm no, Nkauj Sua thiaj li saib. Nkauj Sua, muab qhib saib mas, lub moos ntawm no yog lub uas tij laug Tsis Meej yuav. Yog ua li cas kuv twb pom hais tias tij laug Tsis Meej xwb yuav ua ntej ob hnub ntawd lawm nyob rau hauv xov tooj. Yog ua cas ho nyob rau ntawm Paj Iab no? Los yog hais tias tij laug Tsis Meej yuav muab rau Paj Iab xwb? Lub sij hawm uas kuv pom ntawd, lub sij hawm no Nkauj Sua xav txog hais tias lub moos ntawm no Tsis Meej twb yuav Nkauj Sua pom thiab, ua rau Nkauj Sua mob siab heev li. Nkauj Sua thiaj li lees txais tsis tau. Ua tsaug nawb, hais txog rau ntawm koj lub moos, tab sis cia rau koj khaws cia, tej zaum nws yuav zoo dua, ntshe kuv yuav tsis phim lub moos ntawm no.